Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Hnub no kuv yuav muaj ib zaj dab neeg coj los tham rau peb tau mloog na. Zaj no kuj tuaj ntawm ib tug txiv tsev, nws hais tias lub neej thaum hluas ua cas yus yuav ntshai yus niam ua luaj. Yus niam yug yus ib zaug ua cas lub sij hawm ntawd tig tsis tau los ua rau lub sij hawm no. Thaum ntawd kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug tub, kuv twb laus lawm. Lub sij hawm ntawd kuv twb muaj plaub tug me nyuam lawm na. Tab sis muab hais los yus yeej tseem hluas thiab. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus tub ntxawg, ces peb kev cai Hmoob ces yus niam yus txiv tau nrog yus nyob. Lub sij hawm ntawd ces kuv niam twb laus laus lawm, kuv niam muaj hnub nyoog li 80 tawm xyoo lawm na. Kuv niam yog ib tug neeg khov khov kawg li thiab, tab sis nyob rau xyoo ntawd kuv niam mob mob ces txawm cia li mob laus kho li cas los tsis zoo li lawm. Kuv niam thiaj li tau tso kuv txiv peb tseg. Nyob rau thaum ntawd peb nyob rau toj siab xwb ces tsis muaj hwm ntoo zoo li niam no. Peb kuj muab kuv niam npaj nta dab nta qhua tau tsib hnub. Kuv niam yog ib tug neeg yuag yuag xwb, tab sis kuv niam txoj sia tu nrho ces kuv niam ua ib tug neeg phem phem kawg nkaus li na. Lub sij hawm ntawd kuv yeej muaj plaub tug me nyuam lawm, tab sis yus tseem yog ib tug neeg hluas thiab ces yus ntshai ntshai yus niam kawg nkaus li. Nyob li kuv niam xiam kiag li hnub no mus rau tag kis hnub thib ob xwb ces kuv niam twb phem phem heev lawm na. Kuv niam ob sab ceg ob sab ko taw cia li txheem nkaus los ua ob lub hauv caug txheem nkaus rau saum tus nees ntawd lawm na. Ces kuv ntshai kuv niam kawg nkaus li na, kuv ntshai tshaj plaws li. Hnub thib peb xwb kuv niam tus nplaig tawm plaws ntev li ob dos tiag tiag. Ua cas yus hnov luag tej laus hais tias nplaig tawm ntev ob dos xwb ua cas yus ho pom kiag ntawm yus qhov muag ho yog yus niam tiag tiag. Lub sij hawm ntawd yus tseem hluas thiab ces yeej ntshai tshaj plaws li. Hnub kuv niam nplaig tawm plaws ntawd kuv ntshai heev li, kuv cia li tawm khiav kiag mus, kuv tsis nyob hauv kuv lub tsev lawm. Kuv muaj ob tug tij laug ces nkawd thiaj li hais tias yog kuv ntshai dhau heev lawm ces kuv tsis zov kuv niam los tau no na. Ces muab hais tias yeej tsis yog dag, yus yeej ntshai tiag tiag li. Ces lub teb lub chaw lub zej zog yeej hais ntsuag qees rau kuv hais tias ua cas yog kuv niam es ua cas kuv yuav mus ntshai ua luaj li no na. Tab sis lub sij hawm ntawd peb tsis muaj fais fab taws, peb taws lub niag teeb liab pluj pliv xwb ces yeej ntshai. Niag lab liab lab ntsuab ya liab vog, ces tus nplaig los tawm ntev npaum ntawd ob sab ko taw los cia li los txheem nkaus lawm thiab. Ntshai ntshai tas zog ces kuv yeej los saib tsis tau kuv niam li na. Kuv tsuas lam nta dab nta qhua tab sis kuv tsuas nyob nraum zoov xwb, luag tej kwv tij neej tsa tuaj lawv hais tias, me tub, ua cas koj yog koj niam tus me tub ntxawg koj tsis mus zov koj niam? Kuv yeej tsis txaj muag li, lub caij ntawd kuv yeej hais tias kuv ntshai dhau heev lawm. Ces neeg zej zog yeej hais zom zaws hais tias yog zoo li kuv no ces tsis tsim nyog kuv niam yug kuv no na. Ces kuv yeej tsis paub txaj muag rau teb rau chaw li, kuv ntshai dhau heev lawm ces kuv yeej kav liam, luag yuav hais li cas los kav liam li, kuv yeej mus saib tsis tau kuv niam li na. Hnub thib plaub peb ua qhua txwm kiag rau kuv niam los kuv yeej mus nyob tsis tau hauv tsev, kuv ntshai tiag tiag. Ces kuv niam cov dab laug tuaj txog lawv kuj hais rau kuv hais tias puas chawj, yog kuv ho ntshai dhau lawm los kav liam, kuv niam twb tuag lawm ces kav liam ua ib siab no na. Ntshai thiab tsis ntshai, luag tej neeg zej zog ces cov siab me lawv yeej tuaj saib tsis tau li na. Kua lwj ces yeej nrog tij tauj rau av xwb, peb muab cov thoob coj los cug rau. Peb lub zos ntawd yeej coob kawg nkaus tab sis neeg yeej ntshai tshaj plaws li na. Neeg ces lawv yeej hais zom zaws hais tias kuv niam ces nplaig tawm plaws ob dos lawm, kua lwj ces nrov tij tauj rau pem plag lawm xwb no ces luag cov ntshai ces luag yeej kib kua txob ntshawb laws yawm tshauv ntsuag qees coj los ncig vaj ncig tsev li na. Hnub ntawd yog hnub thib plaub peb nyuam qhuav yog qhua txws xwb. Cov txiv neej ces lawv yeej tuaj nyob nraum zoov coob xwb, hauv tsev ces yeej yog yus cov kwv tij siab loj loj lawv thiaj mus nyob tau lawm xwb na. Ces peb yeej ntshai tshaj plaws li. Hnub thib tsib ces peb coj kuv niam mus pov tseg. Kuv niam ces kua lwj ces nrov tij tauj xwb ces ntshai tiag tiag, lawv kwv kiag kuv niam mus kuv yeej tsis mus li na. Kuv yeej tsis mus li, kuv yeej nyob puag nram ntsa vaj xwb, kuv yeej tsis ntsia tsis tau kuv niam li. Lub sij hawm ntawd ces lawv kuj muab ntaub coj los npog lawm tab sis yus yeej pom hais tias yus niam zoo li ntawd ces yeej ntshai kawg nkaus li na. Kwv hla peb nyob lub qab, peb nyob rau nram qab zog thiab kwv hauv lub zos plawv zos rau tim kuv niam qhov chaw nyob ces ntshai tshaj plaws li. Hnub thib plaub peb qhua txws xwb ces neeg zej zog ces yeej khiav ntsuag qees xwb, hais ncha nthi hais tias ntshai dhau lawm, yog tus twg siab me kom txhob mus li no na. Ces muab hais tag nrho hais tias neeg yeej ntshai tshaj tsis muaj neeg tuaj li na. Luag tej neeg yuav kwv kuv niam tuaj mus rau lub ze lawv tej qab vaj tsib taug ces lawv yeej yawm tshauv ncig lawv lub tsev lub vaj loog ntawd dawb vog, kib kua txob ces ntshawb laws cuag ntshawb nas xwb na. Yeej txaus ntshai tshaj plaws li. Sim neej no kuv niam twb tuag tau muaj 20 tawm lub xyoo no lawm. Kuv twb laus lawm kuv mam xav tau hais tias ua cas yus yuav ntshai ua luaj lub sij hawm ntawd. Yog hais tias thaum ntawd yus laus li niam no ces nyaj yuav tsis ntshai npaum li ntawd thiab. Kuv kuj xav hais tias kuv niam yug tau kuv ib zaug, yog hais tias kuv niam lam nyob ntev es kuv niam nyob kom kuv laus li no no ces tej zaum kuv lub siab lub ntsws yuav tawv dua qhov no, tej zaum kuv yuav zov tau kuv niam thiab no na. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd kuv yeej thov txim tag nrho rau cov ua niam, vim rau qhov hais tias yus tseem hluas thiab ces yus yeej muab ntshai dhau lawm na. Kuv yeej tom qab no kuv yeej thov txim rau kuv niam hais tias tsis yog kuv txhob txwm. Lub sij hawm ntawd kuv tseem hluas hluas ces kuv yeej ntshai ntshai kawg nkaus li na. Kuv yeej ntshai ntshai kuv thiaj li ua tau li ntawd rau kuv niam lawm. Tam sim no kuv lub hnub nyoog twb nyob rau 50 xyoo lawm. Kuv mam xav hais tias kuv niam yug kuv ib zaug ua cas kuv ho yuav tsis zov kuv niam, kuv ho yuav tsis tau nqa kuv niam lub taub hau rau hauv kuv niam lub tsev, es lub tsev ntiaj teb kuv niam yuav npog kuv niam mus tag ib sim neej. Kuv muab xav los kuv yeej tu siab kawg nkaus li thiab, vim rau qhov lub sij hawm ntawd yog kuv tseem hluas kuv thiaj li ntshai tag npaum li ntawd xwb. Kuv yeej tom qab no kuv yeej mus thov txim kuv niam lawm thiab na. Tab sis ua li luag tej laus hais os, yus niam yug yus ib zaug yus ho tsis tau mus nqa yus niam lub taub hau no ces yeej tsis tsim nyog thiab, ntshe yus yuav tsis tau yus niam koob niam hmoov. Tab sis txawm li cas los puas chawj, kuv yeej mus thov kuv niam lawm. Lub sij hawm ntawd tsis yog yus txhob txwm tiag tiag, yus yeej ntshai tshaj plaws li na, es yus thiaj li ua tau li ntawd rau yus niam. Yog hais tias lub sij hawm ntawd yog yus laus li niam no lawm ces tej zaum yus twb ua tsis tau li ntawd rau yus niam thiab na. Es kuv hais rau peb ib tsoom kwv tij hais tias yus niam yug tau yus ib zaug, yus tsis tau nqa yus niam lub taub hau rau hauv daim av luaj quas tiag tiag mas yus yeej tu siab tshaj plaws li. Ua cas lub sij hawm ntawd yus ho yuav muab yus niam ntshai ua luaj li thiab yom? Ces yeej tu siab kawg nkaus, yog tias tig tau lub sij hawm rov qab ntshe yus yuav muab tig es yus yuav nqa yus niam lub taub hau ib zaug ua zaum kawg. Yus yeej nco ntsoov yus niam lub txiaj lub ntsig hais tias yus niam yeej yug yus tiag tiag. Yus niam yeej tu yus puag thaum yus me me, yus lub taub hau luaj lub poov xab li luag tej laus hais, tab sis ua cas nyob rau lub caij ntawd no ces kuv yuav txawj ntshai kuv niam tshaj plaws li thiab. Tsis tag li ntawd los ua cas kuv niam tuag kuv niam yuav ua phem tag npaum li ntawd thiab ces npaum nkaus li kuv niam tsis pub kuv nqa kuv niam lub taub hau thiab na. Lub sij hawm no yus laus lawm yus xav li cas los yeej yog li ntawd. Tab sis kuv thov zam txim tag nrho rau ib tsoom mloog hais tias txawm nej mloog kuv zaj no nej yuav comment li cas rau kuv, yuav qhia li cas los kuv yeej tsis tu siab thiab kuv yeej tsis chim. Kuv yeej hais dawb paug tuaj rau saum huab saum cua no rau peb tau hnov tau mloog hais tias yus niam kom yus txhob ntshai, yog lub sij hawm ntawd yus tseem me, yus tseem hluas yus thiaj li tau ntshai yus niam. Tab sis lub sij hawm tig tsis tau rov qab ua li luag tej laus hais toj roob hauv pes quas ces txawm hais tias koj tsis tau tuav nws txhais tes zaum no los yus yeej yuav laib tuav lwm zaus. Tab sis kuv yeej tu siab tshaj plaws yog lub av luaj quas lawm. Tib ntsais muag xwb kuv niam twb ho ncaim kuv mus li ntawd, kuv ntshai ntshai ces kuv yeej tsis tau tuav kuv niam sab tes los yog hais tias tsis tau nqa kuv niam rau hauv kuv niam lub tsev, kuv niam yuav mus nyob tshiab ua dua neeg tshiab. Mas yeej yog ib qho tu tu siab kawg nkaus li na ib tsoom kwv tij Hmoob. Es kuv zaj no ces kuv muab tham luv luv los xaus li no xwb, yog yuav tham ntxiv mus los yuav ua rau ib qho kev tu tu siab es kuv tsuas muab cov ntsiab lus tseem tseem ceeb no coj los tham rau peb tau hnov tau mloog ua ke. Thov zam txim tag nrho rau ib tsoom mloog, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txuas ntxiv lawm yav tom ntej.